ယခုရွတ်ဆိုမယ့် သီလသမင်ဂါထာ ဤဂါထာရဲ့ ရွတ်ဖတ်ရခြင်းရဲ့ အကျိုးကျေးဇူးတွေကတော့ သားသမီးတွေရဲ့ပေါ်မှာ ကျရောက်လတံ့ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်ပြီးဖြစ်တဲ့ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်စွဲသွဲတို့မှ ကျော်လွှားလွတ်မြောက်နိုင်ပြီးတော့ ရောဂါဘယအမျိုးမျိုးတို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အကျိုးကျေးဇူးတွေ ရရှိနိုင်ပါတယ်။ အတွင်းစည်းခြားဂါထာဖြင့်လည်း အသုံးပြုကြပါတယ်။ ယုံယုံကြည်ကြည် ရိုရိုသေသေ နာယူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, etesa ānubhāvena sabbe bhayā upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīramaṃ me buddhatejjo sārīputto ca dakkhiṇe, vāmante moggallāno purato piṭakattayaṃ, pacchime mama ānando catuddisā jinassavā, samantā lokapālā jayānā divāsabhyāmakā, Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etetānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tīrasmiṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahaṃse moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā cāyinā devā sabrahmakā. Etethānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tirassameṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahanthe moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, brāhmaṇā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etethānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tirassameṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahanthe moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, brāhmaṇā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etethānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tirassameṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahanthe moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, brāhmaṇā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etethānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tirassameṃ me buddhaseṭṭho sārīputto ca dakkhiṇe, vāmahanthe moggallāno purato piṭakattayaṃ. Pacchime mama ānando catuddisā khīṇāsavā, brāhmaṇā lokapālā ca indā devā sabrahmakā. Etethānubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato.